Lhum lou Zion khopi. Ngai in ka mang ka kap sun ni sini. Mul loupi sil in na leng ka sa te. Kei dinmun a um, tuikhum gam a khu. Ngai na mange, ngai na mange, ngai na mange. Amul loupi a hoina teng sangin, min lungset man Christa mel e lon lou. Mun nuam pen ka lu, thangvahna dingin. A hoidan gen sem lou bang khu. Sisan in a hong ka jalen na gam. Ka ha ka khum gam hoi khu dong lengin. Sim lei gam lou bang a tul ding ahi. Ngai na mange, ngai na mange, ngai na mange. Amul loupi a hoina teng sangin, min lungset man Christa mel e lon lou. Mun nuam pen ka lu, thangvahna dingin. Nun dei hun dang ka len na mu. Tun dei lou jao mange o mang Jesu. Sisan in hing sil in a gao in hing huai le. Mang nun nem gam nuam hung ngai na mange. Ngai na mange, ngai na mange, ngai na mange. Amul loupi a hoina teng sangin, min lungset man Christa mel e lon lou. Mun nuam pen ka lu, thangvahna dingin. Sun i tum lou, sun i tum lou Zion khopi. Tuni, lop ni hilou in dan i hinan jongle, Pathian in date dapi thei ding, kipate kipapi thei ding a hun hon phang siampi ajeh in, amasan gei Pathian koma kipathu tung masa hen leng. 1940, Sini, tarik 30 a 3, kum 2021. Vuini, tarik 30 a 3, kum 2021. Amun Upa Siandeithang in, P. Kamdou Veng, MWCA chairperson masapen jong ana hi a, tua le hun hin peitou jel in, phattuam sung hile, district sung hile, treasurer in kum tamtah jong ana pangtou jel hi. Tua le adam sung in mi thahat, nasep lama, mi kukal, mi jouse toh kihou thei ahi a, mi nunnem jong ana hi bana, tu le ta huaisiam jong ana hi hi. Apasal in abeisan nua in ama pen ha le suan neilou ahi jeh in, Pupa ngeina bangin, asanggampa Upa Sianneithang koma ahin kinuat le hi, tuni date 30 lha 3, kum 2021, jingmong nai 8 AM velin tenat jeh in, asiampa Pathen anga akholdam tahi. Kei jong kagel lou le theilou ding, chutin tente, i uva hile, hon ngetse ngailou nang ding ding uva, hatuam program akipat chiang in le, special in hin ngen nanu le tin jong koima kipe lou ding ti hi kitheisa hi le. Lamkai pa chu te hi in, koi te le jong. Sanggam le tung tanga tunia hitobang sun le vaikon te thupi taka nung ni. Katha na jong sin lou. Sum le pai tong kon na lai. Atuam mi siangthou te le deisah thu te teng teng thu masa te ni. Pa Pathen vangpha Jesu Christ sim ning. Pa thu kong gen e. Akum akigen na 40 athi uva. 58 a pasal nei. 52 in. Kei jong molung a kum khat ko te ko ko ma. Ale ama pen kum te, ama le kei kikal a khat um nalai in. Ka su dia jong phatum na leu ken ma. 38. Kei pen chet thi la le kei jong chu ka pen kum 40 kum a pen ka hi a. Na le sepai ka da lu din. 42 na kil. 42 pai ko so ta. Ale ka u pen 38 a te ka koi tin te ni. Ama to ko chen na ngam pen. Kum ijat hita ni, hita mong mong te. Ni ka kum jat te. Ya tutan te hung dampi. Mi vangset a ya. Hung hung te ne mi. Numei ni. A kinga di tan te te le, in nei pa tua sen te lang pen. Mi ti lam ma mei din mo, a top top lang ke la. Hung pi kha. Ka pa suan mang luang koi. Pathen in, Pathen o ya. Ko in ko he, ko hung de ne pi. Ya chan te gel ta ma bang in. Pathen a jong lunglut a ko. Kei toh kong ko la ma jong tu nunga pasa ta a. Banglam tenga. Sep le gol khat kong hel le. Insung lou ngai le jong. Pi chi kei ta mo ni le, nu le pa ten jong ngan che ngam ta uva. Ama kong au hin mo ka sa. Nem jong nem a. I jong i tho deu va. Kimai ni ka nu teu, ka nu teu jong peng khom. Lai hui khat anei uva, kei uva tao pen hi, abana ka nu, ama nu anei a. I jong hong i deu. Ule ken jong ama ka ngai deu, ka sanggam la ti ni le. Ka i deu ka ngai deu pen khat ma jong le, aman jong hong i deu ngai a. Ne tunin, Laisiangthou gen a, dam kum te kum 70 kum 80. Na kum 80 ta dam te jong ahi le. Genthei na na hahsat na na tai. Gin ta hi ti ta ma ma le. Dam kum gom ta ma sin ta hin. Dam ta. Hitia hung chen thei jeng jong kipa ko ye. Tua jeng hung supi te teng teng kong a. Ko, ko ni ko ko ni. Ko lungdam ko ko ni kipa ye. Na. Pa, pa, pa. Pupa. David ahin kima le thiri pen kon ma achi a, kima le hi. Tuni date 30 lha 3, kum 2021. Jing mong nai 8 AM vel in, te na jia in, asiampa Pathen anga akhordam ta hi. Upa, do lun ma na chen ka bau. Hinna le damna hung pe dinga, ahun aphat bang vel a ma hung pui jing ka Pathen, nangma nahi jeh in, amasan kipah in kipa thu kahung tun masa u ahi. Tunin, Gongjanem in, ahung mol lemsanna dunga ka Pathen, hattuam le inneiten vaigon anei uva te hi Mangpa nangma theipi le nangma mapuina ahung hi theina dingin, nagaovin hung thona ma hung pui dingin napanpina kahung ngen ahi. It le ngaiya nunem sina chunga hung kalson, alen aneo, ate akhang, nu le pa te jouse chunga le inneite chunga lungmonna, lhamonna nangman hung pe a, hi vaigon hi kisu tah le, hoi tah le, pha tah a akithei dingin, kahun kaphat jouseu nakhut a vopsah in, ka Mangpau Jesu Christ min in kahung ngen ahi. Amen. Program aum bangin kei vangin, tuin hattuam te hun ti ahi a, LCC te hung la dingin LCC hattuam te gel tau ahi. Khol masa jong thil hina, nei khol sem na jong lama, tina du na i to ke, ja hui sa, hui sa, na le jong, mi program hi lo thei na, le jong ma le sia. Tua jeh in, i tu dang ta na che ma, ni ka ti, te kom in, pan te jong, i tu na, te jong, alem alem lo, gel lo ma. Pan te dang ta na, na pan che ding na. Pai ko, te che, te sa hen na. Tunia, Pi Vungzaden, wife of Pa Liankhomang, puina vaigon, ijat chungchang a, ama chunga unau, pi le pu, tu le ta, pi le gang, unau laina peikhom te, gamla pipi a pat a hung tai jong um ding uva. Tua jeh in, amasapen in, hi Tuibuong a Presbyterian Church, Tuibuong unit te, Tuibuong local te, thatang in, hung pai tengteng nabon un, Pathen min in, chibai kahin pe ahi. Le, ama hi, ahung um a kipat, kholai jong pot khol lou, mi lah a, kihal ngai khol lou sin, ben a kai le kai mai, kai lou le, kholai a chia, midang te banga, ba koi koi lou te hi a. Hinan le jong, i hatnom sunga mi khat, i an beisan pen, akoi pon jong, akisun chet a, ka jeh in, hatnom ten, ka in u ka ngai u etsa nai na, dangka 3000 le puan dum in kahin tuam ding uva, lai ta dingin, local committee a um thei teng, hung peikhom un la, hia, asung pen kahin tekhe masa ding uva, hung chiang in a, local committee ten, puan dum in kahin tuam ding uva, mi hu kahung jo nau le, hi, gen pa in la, LCC a um thei teng pei un la tun, upa te le LCC te tengteng, hung peikhom un la, ama tuam nau ahi. Innei ten, innei te khat in a, la la sum, la sum, lai, Pa Sendeithang, la sum ho. jal a. Pe u le, LCC te pe u. Pi Vungzanem sunna dunga, in kalson jouse a, i Mangpa Jesu Christ min in, TPWF atangin chibai kabol masa ahi. Pi Vungzanem hi, angopna hi, Tuipuang phattuamna, asot seng laise a, Hitam a le jong ama pen, tesia ahivangin adam pou ahile, angom a kipat in, biakin kaite bang hi, lunglut in, biakin kaite bang hi adamna le pen lou, mi khat ahi ti hi, tunin, khat a lang hon masa a, tua bana, ama luang dunga, keima tah jong tunin a kom hi kalung adam a, ajeh chu, Adam lai in mi vei kum vei bang kana kihoulim kha uva. Pathen thu, lunglut mama le Pathen thei mi mama, minu khat ahi ti hi katahlang u na. Ajeh chu, hia athusim a jong imu tauva. Midang lai in nute lah a lamkai masa bol khat jong ana hi ahi ti jong aman jong agen a. Tua mi hina toh kiton in hia athusim a jong akitahlang a. Tua jeh in hi jatah vai mama minu khat ahi ti hi tunin TPWF thutangin kajatahna thu jong kapuang ahi. Tua le tunin aman, hun sotpi himi hattuam a hingna kipollimpi jouse mana le jong tunin adam hun sung le aum lai sungin nute ngaina in hattuam ngaina in, tunia pan ahing lapi, biakin kai lama ahing thanoppi, ahing kalsonpi na tunga nuten, ahing mual liamsan na tunga hin thongpha hoi kasa mama uva, tua jeh in kangaina nau le kasunthu jong kaphon u hi vanin, tunin hi, atanchin hi, hiche bangin, sot a kipat a um khom lou, in ahina a atanchin suhtah lou ding jong hi, keima mimal tah in jong kana theiseh a, tua mi ahina a, tunin hi, hitia thusim, ina mu bang un, ta le nao neilou, minu dinmun khat ahina ahin, tahsa gangvai tah hin, khoto vai a, tambang dinmun atoh lai a jong, tunia sanggam pau, Pau Sendeithang in hetlou kei a, tunia, khoto na toh, ang na vui lampi te bang i ngaito cheng in hi, patat ahoi mama a. Tua jeh in hi tunin hi, kum sotpi, mi tampi ten, khangdong tampi tulai, hun peisa in ang, vui liam lai a, tukum hi le lam khat a, khat lam a hin, hattuam nu khat ang veisanna dunga hin, thongpha hoi isanna ban uva le lam khat a i ngaito ahile, tukum hi, tumasang in jong, Pa khat in ang nusia a, tuin nu khat in ang nusia a, kum 80 val mi ngen tang, hing hi in, le lam khat a jong, Pathen in mihing te dam kum dinga ana got kum 70, 80 te hingna dampi a, ang na mual liamsan ahina uva, le lam khat a jong hi lungdam hoi kasa a, sangmi galna kang pe ding uva, tua mi hung ko te hung jona hing hi vanin, Tambanga, ang dang dam sotpi le tunia, ta le nao, enkoltu ding le vuitu ding neilou a, ang na vuipi, Upa Sendeithang. Tunin amaute inkon Pathen in, tunia, Pi Vungzanem in, tambang tan chianga adam kum, atenu atan chianga adampi, na banga amaute jong insung u, atu atateu damsot dingin Pathen in golsol tahen ti hi nute kathumnau hi vanin, tuin treasurer nung pe hen la, dangka 2000 toh mi pu, Galna kang pe ding uva toh mi kou hun jona hi ding ahi. Innei lamte khat in hung la sao le chin chi tang chi a tua e. Muallum PWF ten hun ang la dinga, amau ten ang la jo jo chiang in le, Muallum LCC ten ang la ngal ding. Kima thei sa uhen la, tuin Muallum PWF ten bai. Khovel i khualchinna gam a, Upa nu, Nunem Bungzanem in, adam kum te, kum 80 te bang, hung dampi a, tunia Sina te, atanna tunga, mi hung dam kum, kum 70, ima nan le jong, kiven theina jeh a, hatna jeh a, kum 80 jong hithei chi, la sin thawai nan mu ba ka un. Ama tuni in, tahsa vai a genthei, hahsa, chi nan le jong, ama tuni in, dam kum ba te dam ahi jin, tamtam chiang a, ama pui te Pathen in lo, tuni khat masa hi. Tuni in, Upa Nu Bungzanem gal a, jen le mei a sa le hanga, nai a gamlang pei te jouse, Upa Nu min in, Mangpa Jesu Christa min in, pai pang masa hi. Kipa um kasa, tuni a Nunem, kami, Kamdou ve. Umna son nai sia, Molum Upa Nu ahi a. Molum Upa Nu, kana son mama u apang kana bel u. Alim noiya na kham te kahi uva. Tha te bang seng a, kicha um te na jang ahi a. Tuni in, lhagao tahsa lama, bangma, boljoina, na ko ta te nei sin na ni. Van gam a ama dingin, agou tan tampi akhol ahi chi, mipi te mai a jong kakon ahi a. Pathen thei, mi nunnem, Mangpa a dinga, athahatna jouse suah ngam mi ahi a. Tunin koi Molum Hattuam te jong kakineisah mama uva. Tunin Upa Nu Bungzanem, ka itnau vetsahna in, bangma peh thei, bol thei la um non lou, ahi chiangin. Bel khat, PW, min in ka ba un tam ni ka un so na um gai. La sa he o. Molum LCC te than ngal u hi. Sina tung nan le jong lungdam a huai a, kiuap thei le, kiuap thei le, kive thei um nalai ma in, amasapen u no ring kie, Pa Pathen koma kipa thu tung el len. Bang thei le Molum Hattuam LCC te, si le tang in, i Mangpa Jesu min in chibai. Ale, i kam kihe sin uva, mun gamla hi jin na ngai siam un len, tua bana, konda ki jong hun nang pe pai a, lungdam huai a, tunga jong kipa thu ka gen son son uva. Ka mai uva, ka mai a, PWF te hun ja ma bangin, i ken jong, a sot kat thei pen kan gen ding a. Bang hile, kan pan pai ding a Upa Nu Bungzanem kichi hi. Ngaito lei, Molum khoa piang ahi a. Tua bana, 1957 a, bia in phut tu. Tua bana, Pathen dan siangthou a kinei masapen. Tua bana upa ordain masapen, apa. Tua bana chairperson atu masapen. Hichi bang mi ahi. Molum mite, ka kineisah mama uva. Khomi hi. Ullo, Pathen deidan hi jo dinga, ha le suan neilou a, angup jo nua un. Ginum tah in Pathen gamna asem uva, anupa in. Kituah tah in, Hattuam te enkol uva. Tuni tan chiang, ama phusa Hattuam te. Tuni in, Shaktiman khat in kang kuan uva. Kou jong asi ka ja un, ka da mama uva, ka sun mama uve. Tua bana, ama kipatsa a, amau sepsa, amau bolsa, amau phusa, tuni in Hattuam in 65. Ang nuasia, theilou kalin, ha le suan neilou hina a, asanggam pa Upa Siandeithang in, a it mama chile, koima sanggam ilou, koima umlou ding ahi manin, tala a up sangin, keima kung mama um hechi, nama kung mama aladoh a. Huchi lai in jong program bangma kinei manlou, theilou kal, lin ama, kalamana tunga. Alunghimo mama pasal, 1900, He lai jong 2014 in ka thei khel lou le, a pasal nang beisan a. Talam a umna le lunghimo kom kom in a um a, ningkum min a pasal han suang a taten a tosah a, khosung lai tah, gol le dai thua dinga, jingkah nitah a, tua nuai ta, dai nuai a um ding ahi manin chin, a sanggampa toh hung pei tou ding uva, a han suang jong a in ang bolsah uva. Hiche chiang tah na etton ta, hiche chiang tah na son ta. Hattuam kikhel lai a jong, deimo bol a kibol a tunga, dangka 1000 te, 10000 a kibil, 10000 te, a tampi pi a kibil mihing ana hi ahi a nupa. A ginumnau bei louvin, a ginumnau top louvin. Satan in jong a nuai a, a nuai jo lou. Mihing ten a nuai a jong a nuai jo lou. Nupa ginum, hiche bang hi. Tuni in a tomna a nu tunga thugen in ka pang a, da a huai mama a, da huai tilou ngal gen ti dang bangma umlou ma, ahi manin, etton ta, chiemte ta, i ha lou lai a jong amau nupa hinkho et dinga, eima kisem theina ahi. Hijeh in, tuni in, bang teng le, ei gintah loupi in hiche bang hun hung tunna a, Hattuam te jong hithei dan dan kan kisingsa uva, bang hile, tami mun a umna le Hattuam mi in, Muallum Hattuam mi in, ka bolna lai uva. In tete, a galna ding committee in, Hattuam mite galna ding chin ka bol jel uva dangka 1000 hung lahsah hen leng hile, a hoi dinga, khomi khu ka hun jona ahitai o. Yo, ung jane, asa Hagao a, ana khosahna mun, pan ana lahna mun, Muallum Hattuam te in, a inau, a ngailutna teu, ahung sudang jou tauva, amaute chunga kipa thu igen hihen len. Hichea in thukon ka bol a, Hattuam program a kipat le, special in khom le chung kipe lou ding ti tanpha na puang a hinan le, hun gamla pipi ang peite, ka pe sih lei. Hun nei thei kia non lou ding hi chiang a, pia lou thei lou a um hi jia. Pa mi special a ngen te pia lou ding ka ti pen phui. Phui ka ti hi. Withdraw ka bol ahi. Ei le ke withdraw ka bol. Le phui na ba na pe ba in. Pastor Khamchinhang in jong, ei jong hun neo no khat ei pe teitei na ti jin. Hun neo no khat gen jin ma vai. Amasa in, i Vungzanem min in Christa unau, ama suna pai chun chen, chibai kang bu masa. Lungdam in, tunin, Pi Vungzanem kichi pen, ka neo a pat a, ana khang khom. Ka pian nau pen, ama hita piang, kei Mual, Suangkuang a piang. Japan gal nunga, 46 kum a, amau jong Muallum tung, kou jong Suangkuang pat a Muallum tung kahi. Huchi dan a, ka neo a pat a, ana khang khom, Muallum khua, saptuam a jong lamkai a ana pang, hitale. Nidang lailou kithu pen hat mama. Amau le kou Muallum ka ten chil lai uva, Christian lama lamkai pen kahi nau toh kiton in, khosung veng sunga jong, upa lah a jong, mitse maise Pathen jal a kamu nau jong atam a. Huchiang, Thangkhal, Jouton, kichi pu, MLA pu, Lalpu Lamkai in, 67 kum atah in, Molum a Jouton ahung bol u. Masanga kabol u, kasaptuampi tengteng u, jan tungtawn a lamkai, khovah bol u. Jingsang kei kainu a, kei kainu cha, Jangtung lam ahi a, kava paisuh a amau khang lam a te. Lomnou tujan bang nachi uva, igol lah a nava pang kha um, pang lou, ati. Hiche khovah ginna a kip. Anupa uva pang het lou, kou jong pang lou. Kou in ni maimai um. Adang teng pen baptisma tang dan jou kinsa, lamkai a jan tungtawn a ju ne a, sa ne a, sun lam jan lam. Hinan le kou pang vet lou kahi. Hiche khovah nana kukal le, kana kingappi, ama jong kou jal a pang lou, kei jong amau jal a pang lou, amau jal a pang lou. Hiche hun lai. Saptuam, hiche pen, tu chiang in Pathen thu hoilou a si ding khat beh um non lou. Hilai a Pathen thu hoi a si ding pen a ut um lou. Ka khanggol teu pasal dan jousa pipi jong, ji anei chiang uva Pathen dan a nei khat beh um lou. Nosuh ding ichi cha jong nung nosuh le nouma tang kilih ve u chi. Nung kichi. Hampha ang kipe lou. Hiche dan a, nung kidou ve. Hilai a kana panpi Jesu Christ. Hundampa kana panpi ve vo amau nupa ahi. Huaiin, tunin, mai ningin, Laisiangthou dungjuia khatvei si, mihing a dia se ahi dungjuiin, aman ahung sisan masa uva amau nupa. Huaiin, atungtang thu genthei dia kaum lai manin, kakipah a, tuin, amau hinkho le umdan pen, upa pan jong tampi agen jou ta. Hile jong, adia in, saptuam lama kahin ti, kouma gel ma. Kiluto ve vo din, bien kakai chun jong, kouma in ni ma kakai hun bang atam mama. Hiche khovah, Jesu min nana gum tinten, Pathen min nana pom ding tente kahi. Huaiin ama chung thu themkhat beh gel lou ka ut kei a, kang gen ahi. Ale, hijan chun, kahun jona dingin phun, kakhat kasilsah ningin, tua hi kahun jona hitan che. Kana, Samte, Pite, ma hun la dingin, Samte, Pite han hai. Uri, nousua, hanousua tite, sua jing manan le. Hi, tuni hi, lamdang kasah mama khat. Keima a. Kou, tujing sanga. Hiche banga hi, ama tungtang. Pathen ma jang ding hi na, ata ding kathei kei a. Jan ni, jingsang da ni ahile. Anga lam hile. Ka imu thei mong mong, ka lum thei kei a. Ka thou jel a. Tujingsang jong tuma bangin ka thou a. Ka loite ka inko sung mite koima thou. Ka thou a ka bol ding umlou. Aya, mange, ka mu vel, ka hon mo in ka thin mana. Unaute chanchin khol lama, u genthei umte chanchin ka en a. Ale, aden chiang in he, naupang khan tai to ving veng in, Thangtup len le kilom kasa a, in te te. Kumi kho hung pai in ka veranda uva. A u te hupi a. Ahile, u te nu, ko ne mo, a bei ta chi hi ka ja a. Ka mi ngaito na. Khatvei la para ka imu thei lou na hi ka mi thu. A jama se pera ka pan ding je a do, ti hi ka ngaito a. Lam chu i ja ta nen. A tanchin te ke yen di om ke a. Nan le, tunia Samte phungpi kingot si pen. Ke Samte phungpi deng pai khalou. Ale koite pai na dinga kigen a ji jeng a. Samte suan Tuibuong area chi khat. Ya, pa Kamlou venga, tengkhom tengin hi. Nopna dana i veng sunga om ta ahile. Samte insuan 40, 50 bang, 50 i ti num, hun num, i ki hun num, i tan jo hun num. Hiteng hi insunga mitsimna toh khat bang um tale. A u nao neilou banga, sanggam neilou banga um ding pen, hung kilom sam ding a chin hi. Association neilou khat, ka kiphut khom uva, register ka kibol uva. Ko Kamlou veng ta ka kibol lou le. Hila a Tuibuong headquarter la umte, ilama umte, ilama umte, khenkhat te jong. Khomoi la umte, ibang hi. Ko jong si jong, register a kibol jong. Operation area jong hi ka siam tauva. Lijang lui a kipat a Khomoi lui kikal sunga, to cheng ang lama, sua lama, Tuitha lui. Chi la la hi, kana kikeu bo le lui u hi a. Kute hi, tunin hi, Samte phungpi, hilou in, koima sunga, ka kibo dan u, hin sunga. Tunin hi, ka sanggam nu un, loi khan pi ka chi ta ding uva, loi khan u ka chi ta ding uva, loi khan in ni a chi ding a. Huchi banga hi, an dinmun nei. Ahina a, ka lah uva. Vui ni uma, den mual lum lum a kipat in, a tanchin jong i ja ve ve a, tu mite hi, ko gen ding, ko gen thei le, ke la ku ding tampi jong um phan uva, nan le, a um lom ka koi ding uva. Hita, U Bung Zanem tanchin hi, ka gen nop pen khat. Bung Zanem a kichina ka u un. Amin a jui ahi, ka chi nom ahi. Insung thu, kholai thu, chite bang. Te, kho khat a, insung khat a kihaona, kibangna, kikohna, hemo, kilungnopmona thu le la, um kholai. A khute la, ama dinga sanggamte khotui taleu. Ama hi aumna kha, i va ho kha le. Ama kikom jong khol lou, ngen te a dia in te. Ama lam. I va ko, i va lut a le, ama ang chibai masa pe. Kholai a thusia la sia ja he a mai pum sang teng jong, a nuisa pai ti. Chi, mi khat ahi a, mi lamdang tah khat ahi a, mi la jong, tanchin hi, ka thei a. Huijeh in tuni in hi, ka sanggam nu, Samte Suan Tuibuong area hi, Sigal dia hung pai khom, hi tunia, a tanchin ja, a si ja, hung pai khom teng teng in, Samte Suan Tuibuong area ten jong, ai lungdamna chibai kong bu ahi. Ale, hitin, hin chin, Tuna, tunin, hilai tah um ding kana kikhom bang un. Ilah a, suna, mitsin pu, i um ta a le, bang i chi, KBO i gal dan bang chin, ngaichu chi, ka ngaito na uva, dangka 5000 gal ding chi hi, ka SOP u ahi a. Tung ding dui in hi, inte nun hi, san sa in len, toi go yo cheng in, tua i gen hop sunga um ting ting. Samte in sung, hi ka gen na operation sunga um, a um na um le, nung dun che dun, inte nu sum pe cheng a luang hi, pon khat i se ding uva. Ya, tuni hi, ei hun jona, ko hun jona, ahi ding chi hi, na theipi le chin, ka thei a. Inte nu pai o lo. Samte suan. Jesu Christ anga. Amasapen in, anai agamla, chilouva, khosung tuisung hile, asatha phot, ka u hing sunpi dinga, hing kalsunte jouse, nasep nabol u, nose jena, nang kalson nauva, lungdam thu amasapen in kang tuna, mimal mal in leng chibai, man kei nan leng jong, tua kang chibai na in chin. Tunin dinta loupin ka un thakhat thu in ang na peisan nai hi. Vabi phone nang phonga. Hicha jong gimseng jong hilou in. Jingsang chenga nisa loma hicha koisa chelun. Nitah chenga insunga kato chelu. Tuni le thakhat thun le ang na peisan na kei asanggampa pepe jong asi cheta umlou kaiya. Jingkal niu soma kava kon kal leng na peisan a. Laita chi jong umlou in lungmong tah in ang na peisan ahi chi hi. Ka inkote le ang gena. Mipite konga kanget nom khat in, katapa tum pente inkon hi Leimakhonga umte hi ang pai ding ahi uva kote hing tun hi, hing na ngah ham sasa le, hing na ngahpi ham, ham leu chim chi hi. Amasapen a mipite konga kanget ahi a. Ka u pen, kei soh masanga hi ana mou thai a, pasal ana nei khin in. Hile jong ken atanchin hia ka u Hang, Khamchinhang loi le U Chin loi in chu theisem in chin koima hi Muallum khosunga jong atheisem ding jong um non kei a. Ama hi 50 le 88 kum a ka thei dan a hi, Kaumang kon ana kiteng hi in. Kumi kum a kei pen Suo dan a kibol hi ingin. Hin, ka pen kum pen ken jong thei lou ka hi a. Muallum haosapa U Mengpu ka doh chiang in hi. Nang le ka pau pen chan khat tua suh khom nei chiang un. Chi nang gen a 57 dei, 58 dei, chi aman jong thei chiang non lou in. 57, 58 khat pen pen hinte, chang chi chi ni. U Mengpu in hi, Muallum haosapa lui get banga hi, kei jong ka date of birth hi, August tarik 8, chin le gen in, khumi khu kana chiam te ya, kei pian masanga hi ka u ana mo tha khin sa ya, kei jong kum 90 val kai ta ngen ngut sa mai le ama hi kum 70, kum 80 lam bang hi chingnom ding chi na to. In hi, tia, ana kigel a, tua le, ka u kichi hi, mi vangse a, chi mai vai in, ha le suan nei lou ahi na a, a zi Kaumang to, ang kiten in hi, bang bang hi le, ha le suan, bei lom lom a nop sang un hi, ka pa ten, ka u ten, Nemnu pen hing pai jo hel lai le, numei dang khat, sui jo leu chin, na ha na suan u mang lou ding ahi. Cha hi na get chiang un, Kaumang mama in hi. Ta le nao ka poimo kei hi in. Kouma nupa ka kitna pou vai le. Pathen mai a jong dan siangthou a kigom, Pathen mai a jong kichem ka hi jeh un hi. Kou pen a kikhen thei ding ka hi kei u hi, chin hi khumi get lai ni kei jong kho ka thei sim pan pan a, ka u. Ang na mual lem san ka u Khanthang hi le ka u Tou hi le, chin hi na gen uva. Hi le jong pi le pu te bang bang hi le kou pen a kikhen thei chi ka hi non kei u hin. Ta le nao pen kou a ding in hi poimo lou ahi, chi hi. Pathen mong ngam a hi si tan pha hi, um khom ding ka hi u hi, ang chi cheng in hi, kilah sah ngam non lou in, hichi la ang um so a. Tua cheng in, hi la um ten jong thei siam non kei ni hai in, khang thu themkhat kang gen ding a, ka pu te a ding in hi, Pu Thanglian kichi kou a ding, pu ka chi ding uva ka pu ta ding a ka ngui a. Pu Thanglian in, ka ni, ka pi u Hoiman pen, ka pu Siancham u a ta hi a. Ka pu Siancham un, ka gang Ginkhojam, ya, ka u i, a te i pa hi, hing nei in, ka pu Thanglian un jong kou sung ang so. Huchiang in, ka gang Jam in jong, ka ni Dimzanien, ka ni Nien hi ang so kia a. Ahile ka ni Nien in, ka gang Jam le ka ni Nien in hi, ka u Mang, Liankhomang tua mission u, a pasal ka u, a pasal le numei ni chauh nei in. Ahile, pi le pu te ma jong ni chin hi, ya ka u hi, ang so ya uva. Huja, a pu a pa te uva patsa ang so su sun, ang so su su un, khang thum, khang thum chiang hi, Ang na so uva. Tua le, ha le suan nei keima nan leu jong. Khang thum tu ahi cheng uva hi, kipong bol thei lou. Amau nupa a kihna po le chin hi. Hichi le nana kiumsah a. Hile jong a pasal in ka um hangin hi. Asi jou in, ka um hang toh. Adam lai un hi. Na la sem jou non lou na hi cheng un, Lamka lam a hing um tau len. Ka neh le, ka neh ding, ka si le na si ding u, chi ni ka jol a. Hile jong, hi pen jo hi ma in, hile jong Muallum kichi hi, Hattuam te ka nutsiat ding hi, hithei sa mong mong keng a chi uva. Ne lama, U Chin hile, U Hang hile, ang get na uva hi. Muallum Hattuam hi ka nutsiat ding u pen hithei sa mong mong keng a chi jiu ni, ken jong hi ka jol ngam non kei a. Hile jong hun bang tan hi ai ma khat ang ei jou in hi, ka um hang in le ang bei cheng in hi. Ha le suan nei lou ahi na a. Ana kineppi ding um lou ahi na a. Jo mai ni chi ni. Ahandal na ka get cheng un hi. Hattuam ten. Upa nu pen. Jopi down len. Koman Hattuam ten ka va mai ding u hi. Chi tan pa uva hi. Ang get cheng uva hi. Kiha gen ngam non lou in Hattuam hi hengla mama hi chi hi tunin Muallum Hattuam te sa thing hile kang gen son son a. Adam hile Good Friday, Easter Sunday jong hi Muallum a ka man ding a chi ahi. Tua le, hun chi khat ding in hi ka jol kia a. I um hang Mualsung kibol jou le, chi na gen a. I um hang Mualsung bol ding na chi hai le, som na vei ka chi a. Hile jong Muallum pen hengla mama chi mai uva in. Kei jong ka pen na kho hi, ka pen na ka mai a, tu tan pa in Muallum min a kilo pot pot hai le hi. Siatna ka ja cheng ka na da pi a, hoina ka ja cheng le ka na kipah pi hi. Ahile hun chi khat ding pei to zel in ka jol cheng in hi. Khanglui mi chi ta ma hi a pasal Mualsung to lou a hi a lungnop thei lou ding ahi cheng in hi. Ka um hang Mualtung Mualsung hon na jong gen kim kei na le jong tunin a topna a ta a. Ka tapa Lunboi, Ningkhanlun in ni hichi lom lom a ka gang Mualsung a lungkham na hi ai le. Ken a suang ka tu ding hin, do ding hi. Cha hi a chol cheng in hi. Na som theu le hoi seng seng kei le chin hi. A tapa Khupsian to, a pu ta un le, a suang a tu khom a pol khom a. Khuna hi lungkim a vai chi, a le jong lungkim nai lou in. Tua, U Chin in a get mai le. I um hang Mualsung bu ding ang chi kia leu leu a, a tung kikhu lou. Chin ang chi kia leu leu a. Ahile, hun Chi khat theng in hi, Lunboi in hi, agang mol hi va bol, mol tung khu ding a va bolsah a. Tun na lung akim tai ka chi le tun le ka lung kim e, chin agen a. Tua bana ka u hi, hun chi khat theng in hi, ka ngaito to cheng in hi, sanggam khat tang veu veu a ka nei. Asi kona man kona. Kum khat kum ni ve, kholpi hen la, toupi hen la, houlimpi leng china toh kana la suh hi in. Koima poman hia bang dang si koi do chi jong agel kha jong um vai in. Tua na sanggam neilou bang kahi uva, hina long hia, program a hi sanggam pianpi, sanggam ko ka pao a. Amau ten hingsi san nan le jong, vakhu tui banga ni um veu veu chin hi. Himi mun a hi, sela pale, sanggam bangja ka neilou chin kana la suh chi hi. Mipite kang keisa tu pum toh a kum thum chin na diat a. Tua na hia a kigelna hi. Ama hi ka sanggam te lou a thumna hia. Ata pen let Vungjanuam, ka nu le ka pa pen Vungjanuam nu, Vungjanuam pa kichi ahi a. Anina let Kauching, Nelkhoching, ama pen Vungjanem ahi. Lina Kauniang, Kaisuan nu, in le kum 2007 kum in leng na sisan a. Ahile, ka u pasal le Kingouthang, khucheng le ngana le Kinsuankap, kuna le Kinjasuan, ya, ka u Suan, u Suan, u Suan, king ding zual vai le. Ka u Suan hi, toh jan khat tua peng khom che dei a ka u Kinjasuan mama ya mo. Ka nu le ka pa ten, ka u Kinjasuan a si jou in hi, ya ka u Suan a kihat chiang in hi, in a ing lut ti va, in a ang thung ti va chin hi, ana ka pi piu la, ana hi tui lon pi piu hi. Tua le, ka u numei khat le Suanngainiang, khuchia le kei pen, a piang dinga jong ki om, a piang dinga jong koima le ang kin tat non lou. Kei pen Abraham, Isaac banga hi, a tum pen pen upaten ka nu sulkha kichi hi. Sulkha ka ya. Kei pen a piang dinga jong ing kiging non lou in ka pan hi in mun lou gam jong a lua tu ding um non lou chin hi, in sianna chi mai vain. Tuni le kang gen suk mai dinga, ka u te salu, in sianna gol lui lai a pen salu ko kisian che la ya. Gam a va chiang in hi gulpi, gulpi suang nei khat hi a va kap kha a. Aman jong, nang jong ka tate nang thasa, ken jong nang tuni le kimu lemchang pen ahi, hing that ding kahi, chin hi, a kap cheng in hi, gulpi in, a gulpi thai ni, singtuai mong mong hi, pheikol che che ahi, sana hi. Ahile, kapa mangin nang pen akap jou jou in hui le go kitum pai in ahi. Singjung songjung tengteng na ban khet a, amang in hi nang pen nani ni thum kichi ding ahi. Upate doh che in, ni thum sung ken in la, kal thum sung ken la, ha thum sung ken in la, kum thum sung ken in la. Hile jong Pathen in hi ate toh dong a voi kon dong in hi damna apia. Mi vangse chi mai vai ko pang malou ta. Hiti kei kang na piang kha a. Tua chin ka un tuni le kei ang bel thei na hi. Na piang ta kei leng koi a bel ding chi hi ka ngaisun cheng in hi. Pathen in kei ang pia pen hi. Ka nun koi toh hol lai, toi lou banga tulkon sen min ka lo thang o. Ka min jong Pathen sen dei thang ang. Bol nga lou hi a. Ta toi lou banga tulkon sen min ka lo thang o chi hi. Kei ang phoh na hi, chi hi, tunin Pathen jong a phoh na hi, chi hi kang gen nom a, huchen tuni in, ka u hi, hia, ang upin hi, nita, ka houlim uva, nom nasa nai le u, chi. Kei, nita lam cheng in hi, nitum kon cheng in hi, ka long a leng hiang cha hia, ka ben si mama uva a tou jel a. Ama thang in hi, la sa in. A la dei pen pen khu lam et dang bangma nei vo ching chi hi. A umdan le a la dei kituak ka sa mama mai a. Khut peng keu keu in le ama le ama hi a lim mama mai hi. Hichin ka in, ka in a. Nidang lai a ka lom ka gol phe toh. Ka len khop lai u. Ahi kei le khompi ka man lai u. Ka thahat lai. Chi phe ve la gen jel a. Ka u au le nita cheng in hi a hat lai ni. Hia, pen sit unga ka kol khom a ka houlim lim uva. Tunin ka u hi ha le suan nei kei nan le jong a min sel ding in hi. Ka u Niang, Kaisuan nu Kin Niang in, ka u Kin Niang in, a tanu Nemngai Niang chin hi. A min a pia, hucha Nemngai Niang pi chin le. Vungzanem cha jong kilou lou in Nemngai Niang pi chin la kilou ahi. Tunin bang teng gen a nan lei jong, ka u it mama nan lei jong, ngai mama nan lei jong, hitan cheng cheng a ka u vui thei ahi. Pathen in kei damna ang pia be be jong hi, kei mai a ka u hi kivui tei tei le, aman ang vui sang a hi ken ka vui hi ka kipana lianpi mama hi. Tua le, hi sung ang tuni ang damlou kipat in, chi mai vai in jun le e, kikep thoi a. Ka ta ka mo te jong thase lou kei in. Khatvei hi ka ta ka mo te konga, nani u siangthou sah kilul len nam sisa mong mong kei u ka chi ni. Ka ta ka mo ten nam sisa lou ti, nidang kinei non lou. Akem sem uva, ngam sasa lou keiya hi. Ang kepsah sen jong, ta le mo hoi kanei sen jong, Pathen goljolna kadong ahi ti tunin kagen nom ahi. Tua le, katapa Lunhoi, Ningkhanlun in hi. Anaote teng hile hi, ani kichi hi, a-it mama mai uva. Vaikon vaitung masa in aneh thei ding, bangchi le atha hoi thei da o, bangchi le ini kipah thei da o, chin hi. Aji heu toh. Aneh ding atah ding ngen tah ngaito in. Vaitung vaikon leu jong, avaitun u ana kipah a, neh thei pang ma them them a po ching tehse vai chin hi. Ana kipah mama mai a. Hijeh in tunin ka u hi ase lou a se ahi, ti hi tunin noute konga kang kong ngam ahi. Tua le, hi sung a ngop in hi, devotion hi. Jing mong sial in hi. Kou tho masang ana tho jel a. Kou tho masang in le kot ana kihong jel a. Kou ka tho cheh un ama hing kung a. Jingkal tengin devotion a ka pai lou cheng in hi ka lungsim nom thei kei. Devotion a ka pai a ahile ka lungsim ana vah mama hi chin le. Agen jel a. Tua bana lockdown hing kipan kia in, bial la kikai thei talou, bang la kibol thei talou. Hun ahi, hi kei, bial la kai thei lou hi cheng in, insung maitam nisel in le ipi in kai thang in le ibol ding in, insung kikhop chi hi. Insung kikhop jong ama nang pui a, ama teng pui in, insung kipo ti dan, insung hin ti dan, lhagao lama khantou ti dan, khucheng a bangkim jouse hi, adam lai in hi, ma sotpi hing pui jou kei nan le jong, adam tomno khat hi mi, ima nan le jong, ka u chi le ja lai hi, insung kikhop jong, nisel a ka bol thei hi kei u a. Tun le, ang na da kipat sa in, ama lama pui thei lou in le, um sun sun ka bol jel uva hi le jong tun. Ama hi, lhagao lama hi lungmonna nou khat akinei ahi a. Hin, asempa konga, ang na kholsanna a, tuin, ka u pen, asempa konga, khol ding ahi, toldam ding ahi chi ka thei jeh in, ka lungsim akipah mama hi, chi hi, kicheng, anin le kang gen ding a ka gen thei sun, gen kha lou op kha ta le jong, kicheng in le, ka u kichi hi koima pouma in atu atate, aheng asante, koima pouma in a-it lou, angai lou um kei a. Adam lou lai in jong avel lou, a-el lou, sum le pai, khutdoi, ponsil, ang pe lou um kei a. Amaute konga jong, ka un le genthei keima nan le jong, ka u kam le mu tangin le noute tengteng konga lungdam thu avel vel el kang tup kia hi. Hitan cheleng gen inge. Tun TCLF te hung tun tah jeh un, amaute, na pe keu ahi. Pi Vungzanem in eidalhah u hi, Kislev a dingin vangset in kasei in, program hi ana kihei uva pon, hijeh chun phatcha hi kahung pung pang thei lou hin, kingaithem diuvin, Pakai min kitem uvin. Kislev hi Tuibong Christian Leaders Fellowship tia kiminlo ahin. Adeh in Tuibong khopi sunga hin church 70 tobang kiumin, 70 hi kilaikhomna kinei a, tia hi tuni mani a jong hi te lungmon dinga hi taopeh le pe hi kipe ahin. Hichun tunin Pi Vungzanem, ahinkho thusim te ho jauvin ahile, mihem in lainat umin, hijongle Pathen in ama koma dinga, nomtah a choldo dinga akou ahitah jeh in ikipapi uvin. Ahin a testimony ho hoitah a ivet teng le chun, ama hi Pathen koma nomtah a choldo dinga che ahitai ti hi ahet jeh uvin Pathen thangvahna ipe jauvin ahi. Hichun, hiche thilpeh Kislev a kon hin, lhomcha jongle insung mite kilhamon dingin, a balance thilpeh a dingin, hiche hi kahin gong uvin, kahin lahpeh uvin lang, taona kahin man le chu, Kislev phat ding tai. Mite khat. Mite khat thilpeh hung la uvin lang. Taona khat ani ta, taona khat. Pakai lungsetna dim ka Pathen o. Kahung kondoh nau le kahung kile kit nau Pathen, nangma kanei vang vang kicha uvin. Tuni kanu kapiu ngaitah Pi Vungzanem in eidalhah nau hin Pakai, mihem hina in, lunghemna puldon in kadim uvin hijongle, nangma cha kahi nau hin Pakai, nangma koma choldo dinga hung ahitai ti kahet jal uvin, namin kathangvah jauvin ahi. Adalhah insung mite, tu chate ho, insung mite jouse lungmon lhamon in umpi in lang, ama umlou nunga jong Pakai, Pakai a dinga hun chutah a natang jing ding le, taona puma Pakai hinkho mang thei dingin, nangman insung mite hung phatthei boh in lang, Pakai aman adalhah thilpha tamtah, taona, devotion kiti ho, lhagao hinkho a achepi ho hi Pakai insung mite hon achepi jom uva, hitobanga chu hiche insunga kona hi nangma loupina hung kiphon a, chukit le amaho jong alungmong lou teng lungmonsah thei ding le hinkho thei dingin Pakai nangman mangchan tia, hijeh a hiche thisan thengtah lhadoh a chungnung pen Pakai sungah katao ahi. Lama pat a jong bangma, tu le ja, nat oi chen le, no hel vai in, tun, tute jong tun ta jeh un, te, mo te hun la ding, te han rau ye. Ole, kipa hoi, simai dinga. Tunia, U Nemin, sina sangkil, ahin kansan uva. Ama jela jala hatuam tele, komiten, vaiguan, nana bol la tungton uva. Pute, jong hun nang pe jeh un, ive Pasian le, vaiguan siamtute tunga kipa thu kahin masa e. Ole, kolam pen, singtang gam. Ahi cheng in le, kahi cheng in le. Chuni ka go hung jing chu ta cheng, ko loi in. Ton teng le, kijene, go ju hi che le, kai si khe di he, chi. Kana kisingsah nau hi a. Hitale jong, an kom kom a, an lo loi jong kom nalai uva. Ta cha, phone hung pe che le nau ten. Phone nang gen uva, U Nemin, beisan ta e. Chin, phone ang peisah che le. Oho, o ne ma. Tun jingkah go ju pana. Kai si khe dia kisingsah a, tua si dan a. Vaiguan a um thei ma pen hi. Alo thei lou ma hi ta ding hin tua jin. Ilo bol, isep bol, kai si khe dia te itaisan phot a. Tua na. U Nem, katunu nun, sina sangkil ang kansan, natunga. Ko, ilama um te jong. Alen ta ko ting phone a, ka kihouto jal a, ka kihan khom uva. Athei man lou jong, hil man lou jong, aum nalai uva. Ko kihil thei set ten, tua chun kisai. Ko lampi in, gari vai hi cheng le second trip, gomil a pe lou thei lou tu lou thei lou hi cha ta chiang. Gari neo cha di la go tam mama, tulai hi lampi kibol to, lampi dung le vai ting noi ha cha di hi ta chiang le gari neo pen cha ha di hi sin. Ta cha second trip a ba sai pe ngai te te hi sin. Alim tau mang ting ka kihou khom uva to chin. Kang kisa uva, kang kalson uva. Tuhin, pute huna thugen thei dinga, ka um chen jong. Program making te le, atun te le, insung mi te le, kho le tui te chunga, kipa thu kang gen sam kei ahi. Tunin, U Neimin sina sangkil. A-in kansanna chunga, hiche vang program ba kijang vai, chi, ngaisutna, vang ma, kanei sivanna lei jong, Pathen lemgel ahi ta dinga, tua chun ka sep ka bol te taisan a kang kalson tau cheng le, kei tunia pute huna, thugen ding pa chet kahi sia hinala agen thei pa veve jong kahi a. Agen ding pa chet pen hi, Sehngolzau Haosapu, U Khupchinthang ahi a. Hinala ama umna lou, atapa pa Ginkhalal ahi a, ama la tammi vai pen thei man lou, Sehngol gam a um, akhoa um, network kisu lou, kihan man thei talou ven, tasin, Upa Chinpao lai tam kihan khom in, tasin kang kalson uva, akoi bang ting kile, agel lom veve ka kai se le sin, naovin Upa Chinpao in nang uha nang gen mai nang chi se le, ta ven, sin, ka kia men ta va, tasin, Upa Chinpao pa le kei pa hi u ta ahi a. Tunia sina sangkil in kan ka tunu nu U Nem. Nu kani chinu mu le Sehngol Haosapu, ka pa u kum le gen. Amaute u ta ana hi a, ka jen. Upa Chinpao vin, ipu ipa te Joai Sabah kikhiat, achi bang vala ang khiat in. Agen mo tun sing ang gen mai bang ka chia. Tua chin kei kang ding ahi jo ahi. Tua le, ko, ka pa teu unau thum le li hi va, khat be in ang lampi na siva, ang sisan chen tau va, ko te liang ko va, kipa din om ta, chil le chil lou thu ta lou ven, ka liang ko va, ang kipa ta cheng le, hei sunga, thugel le gen nai ta ven, bang thu, bang thu ta ven chin, pan kal koi koi sa va tua hin na tunga, tuni a hi, ka tunu nu U Nem, asanggam pa, Upa Siandenthang, ko tu vet vot ahi a. Aloinu Dimkhanman, kei nao, numei thum te lah a atum pen ana hi a. Tua chu, tunia hi ama hi, sina sangkil le in kansanna tungtawn ahi. Akoi bang ting tele, mihing te, leilung lo den te lou cheng le, Pathen in, i hun ding, i vai ding, alemgel sa ahi ta che ba lo thei lou ahi, sina toh, kalson kanei uva. Tua chu ahina tungtawn a, jing cheng le, pusuah ni, hanrau ni, kia ding, Lamka lam vang ni, sibau te dui na, sulam dang te dui, ka thei sa. Na le ko singtang lam pen a, tuni, sio ni, sivui khen ni ding, jing cheng hanrau ding, ka seng a, ko pute suahna um ding, chi dan ahin. Ahinla, bang teng teng tulai khovel kino ahi ta che, hun jong se pai pai thei ta seng le. Tami, i naonu, i sanggamnu, i William jong cheng le jong, in te lam te tu kihou a, alem thei le jong. Jing vate, hanrau ni vate, pusuah ni vate, sungsuah ni vate, sistual ven. Kihou thei le u hoi ka sao he. Ina le hun pe hi tei te ka chi u sia. Alem thei le chi man thu ahi. Tua hi cheng le tuna, U Nem hi, ka na um lai in, thangin ala jo in, ka va ve jel sam uva, ka chin houlimpina ka nei uva, ama jong cha, ka tupa pa Sianneithang in, asi ta ma va si amona, khat na kinei hin kya na hi chi, ka thei chiang le, ka kipa pi tu tu ko te, ko pu te, tua chi, tunia hi, ko pu te hi, tamlang kala, vai gon um cheng le, dei bang ta in, Hung kidel thei lou, hung kimang thei lou, ama kiboi mama gari vai hita seng le. Tua hi jen, tu hun a hung tung thei lou kahi uva. Na le, kang tu ha ma Pathen hung pi na le mapuina te toh, hiche bang hun i sa theina tungtawn a jong, ve Pathen ko kipa thu jan ja hi. Tua le, ko pute lama hi, kapa teu, Beisan nua ko naopang atate u, ka um lele uva. Kei Upa Chinsuna, Upa Chingkhanpao, chi ta ho, ka um lele sam uva ta chin. Chuban tu le ta, le naote, jel le jal in, gen ding sa ding le, tha le jung, pe ding le, sen ding ta le jong. Ta jong, ta si lou kei, chi dan in, kisan thei ta dan in. Kijam to jel to chin. Kipa hoi mama kasa, tunia hi, note, hiche banga hi. U Nem, ka tunu nu, sina sang kilang kansan nua, hiche lana, nuna vop thai pen u jong hi. Ka seng le, ka mu seng le, nuna hoi tum tum kasa hi. Tua jeh, ahi thei a le, sing cheu vai a, ahile bang tai, ipu ipa te toh dan in, ikasong dui in, tana, andal ni siang, suane, sung suane, chi ho, tana ho, esa to di jang le, he che, kang ke hin, gen ding tampi ta um a, ita le jong, ta gen ding teng teng jouse, important se se, vate sa, kang kalson da lu le, Neinu a, sina sang kilung kansan u ne. Ka tunu dihtah u hi, ka ni u chi nom tanu. Ahi jeh a, ka jeh a themkhat, kang talan mai mai hi, kipa in chuteng jou vange. Pute a pat in, houlimna jou ta a, tuna bana, Hanthon thugenna le, siakhenna, ti ahi a, Hanthon thugenna, man, nei doh chiang le, hoisah banga, a lama, puja, nei chiang ahi, akhenna ang nei chiang, hiche hi, kikheisah u hihen len, tuin, Tuin, Hanthon thugenna nei peh dingin, Reverend Stephen Chinthang, bialtu pastor, na Pathen in chial tau ahi. Pathen hun guat thupi tah te, Pi Vungzanem in eite toh jatkhomna hun itanna tung uva Pa Pathen koma thupina, patoina tung hen lang. Muallum a ka um laiya, pite fel penpen a kana mu khu ana hi khenkhen a. Eiloi khenkhat te bang lou. I gam a i sin lamdang tahtah. Ka tuah te lah a khat ahi a. Biain kai tenga jong. Biain maiya, Pastor pu hung tung ta mo. Chi jou, chowkidar pa ji hi ba ka chi le la. Pa Thongkai ji la hi khol lou. Kho chiang le ka pu Liankhomang hi tunia Muallum a upa bangzat umna dia ima ka thei lou jong um kia tavan. A khojahna hoi lou. Ka thei chi la pat a. Ahivanga tunia hung paikhom te ka nget le hi. Tahsa lama ka pute vive tampi na um uva. Keima pangvel lama ka sungte vive insung ahi a. Thangphat jong ahuai a. Pi Nem tungtanga thugen thei dinga ka um jong hi lungdam huai ka sa a. Thugen tengteng gente ka ngaito le sermon pen Bible kisim le jong hun tauva ka chi sim a. Thugen saute hampha hi kichi non lou hi chiang le. Ahin gingtuten Pathen i bia nau hi i khut toibu teu jong en lei tunin hattuam a um chiat te ihi uva, tua na a funeral service kichi ahi a, funeral program hilou ahi, function khat hilou ahi. Gingtuten bang dinga hichea paikhom dit det a, Pathen bia na hoi ta chian upa pan phui ang chi mo a phui teu teu lou. Adih i von khat agen hi in. Kou Lentang bial a pen program bial a kipat chiang a pen hi atuam mong mong a hun ngen u ten jingkah a sia pat a program kipat masang pen a ut ut na teng gen ding a kal a bial a mai vei koi di chi khu ka paipi som u ahi a. Len tuni pen alou thei lou a hun le a vai toh kituah non lou hi ahi na tunga jong theisiam uva in. Achea TCL a hung ding pa jong, tupa pa chi lei, Pastor Thangboi ahi a. Kouma a ding a, ama hi Reverend Doctor hi in, KBC mo. KBC a hi ama jong hi bial pastor ahi a. Ka lang se Minthang tanu Niangkhanching toh kiteng, anupa uva foreign a Bible jil jou ahi uva. Thugen thei tah le Laisiangthou sut thei mi tah in jong Tuibuong area a vaipo a. Tuni a hi a paikhom te het le hi Pathian hung gualjol dan te, in neipa thugen khan ka lung asutin ten a, na pu gao, na pa gao pen Pathian in phel mama hi uva, gulpi kithat pen in jong gua angpi a som le Pathian in ajo thotho jen Pathian thupina tang en na. Achea chu i tai dep dup gam u hiam o. Kei pen chu kot le kot, si le si to tin tin di chia kot jong ka sil lou tuni pen. Sa jong hung sa ve ve di ahi chia, yin na khat tak hung kipai le. Kei a pen di jo dan hi uva. Ale, alungdam huai a. Laisiangthou a lut vai in, Pathian thu a ma houlim vai in, tua chin aban in, i hun te jeh to ding in kisa vai. Korin laiha khatna bung 15, chang 51 a pat 55 tan. Ngai un, thuguh kiphual kahin hil ding hi. I unpi un, i musiang sih ding uva, hinanle i unpi un suhlamdang in i um siang ding u ahi. Pengkul nukhia pen agin chiangin, thakhat in mitphet kal in suhlamdang in i um ding u ahi. Hallelujah. Ajeh pen pengkul in gin ding ahi. Tua hun chiangin misite muh theilou a kaitho in aum ding uva, eite jong suhlamdang in i um ta ding u ahi. Tam muh thei in muh theilou asil dinga, tule tam si theina in si theilouna asil ding ahi. Tam muh thei in muh theilouna asil a, tam si thei in si theilouna asil hun chiangin, jona in sina aval jou ta, tia kigel khu ahing tangtung ta ding ahi. O sina, nagu hoiya aum e, o hankhu, nagoljona hoiya aum ta e. Mangpan athu ibona ding goljol sah hen lang. Insung vaiya Upa Siandeithang in sanggam vaiya ahung gen le, ngaitona tamtah hi tunin gingtute hinkhoa jong kilang le adeihuai a. Khovel a si chiat chiat dingin jong tunia Pi Vungjanem hi si manpha khat in kagel a, kahung lut chil a pat kami et dan a, igam uva, i Synod huang sung uva, chise tale hi, Pathen ibiana uva hi mi thupi mama khat si ahi ti hi kapuang nom a, Mangpan thupina tang hen lang. Mollum tangthu ithei a, igam Bible jia a ki-in daidan nate ithei a, ama hinkhoa tunia keima in hichea thu kagen kona kangaitona khat ahi. Nupi mol apian kum jong theilou. Achea ipian dan, isut dan teu vale te hi mipi maiya gen gen dinga jong tulai ham dan hile khantou vai mo kachi ahi. Huchi hun toh piang khom hi chin, huchi sa mai o, chi mai mo. Ahivang le lam khat a hoi a hoi vele. Sikul jong kai lou di. Nou loi Facebook le WhatsApp a Nupi la tou te teng teng bang chu tunia ama tungton a na pianthah diu hoi kasa. Jingkah na tho a pat a WhatsApp. Tulai dia dia hi WhatsApp kichi mo, mobile phone kichi jia. Nupi khat in ata an apia di pen a om a asun su mo a kuan a sung a. Sikul kai ding a, anao pen an ne jou ta va chia, a bag a lai a pai le anao pen kai kha lou, bus station tung ta. Ka nao bang ta chia a hol le in a, anao pen thumang a tou di di na lai. Tua bang hi khovel pai dan hi mo tai. Tua hi lai in tunin ama in pilna siamna koima phasih uva. Ahin unau simlam ten hamteng khat ka jah jel, anungta toupa anei jel Mangpan thupina tang hen la. Tunin hi sina hi ei Christian te a dingin funeral service ahi a. Sina biana kikhopna ahina a bia in kai bang in i lungsim teu ngaito te le hi i Laisiangthou sim. Ngai un, thugu khat kang gen ding, ati a. Numei te dia dia mo chi kia ta le, numei si jong ahi jeh in, sigal ding, toka to, han kuang gei a va lut, ko ko mai, i to sai teng do lia lua, jumna kithei non lou. Ko chiang a khenkhat ten mi i si chiang uva hi, a chance la na ki advertise ita di uva ima. A va le le, va le le, mi susun jong bang lou, a bil ngong te la, na bil ngong piu suan lam po po china, ngai deu deu a houlim va pung gam, va lulo, i chi mo, i dai pang a, to bang a, ko lo lo sa mun teng pia, i be u i gen to, i phung piu sum tua dan i gen to. Mi si sun na hiu le, sun hin hian down, di dai di de in, a ut te la, ut dan teng va, u Pasian thu jong ngai thei lou, a sun te jong va kisubuai, a da te jong va kisubuai, in i lap i pai chiang a, khua lu hung ka dan mong mong na kilom mo sai. Hia u de nang tung a tung nai sia bou ve le. Hoi tan tung sa ve. Testimony khat hi, hichin a kigen a. Ama hi pastor ahi a. Tulai pastor te, tungton in pastor te sina, le pastor ten ama testimony thu hi ka ha gen sim ta in ka thei a. Pasian a patsa keima le keima ka kiphoh khiatna chin pastor khat in testimony a gen a. A tapa khangdong hoi lai tah khat ahi a. Pa, tunin tui va jap vang, ka loite toh swimming pool a tui japna mun a va kijap vang chin a tapa pen hi jingkal in, an neh kham in a potdoh a. Tua na a, a tapa pen hi vangsiat huai tah in tui ahung kita a. Tua chin a luang pen ahung kipolut a. Tua chin a luang pen khu lei a, siam lei a, kia ta ding a, muat thei, muat thei lou a tu ding a, ahung kipoi lai ten pastor pa in a mihing hina pen a ngaihtuahna hichin a gen a. Ka tapa in ang nget lai tah in phal si den o, ati a. Tua chin a ngaihtuahna kia, bang pa koi a ka tapa a loite toh tui jap ding a ka sol ahi ai. Kei pa hi mi mo ka mo, chin ama le ama a kisiam mo ta na. Ahin, tua mipa in, pastor pa in hitin a ngaihtuahna a, ahung piang doh ta a. Da in, kisia in, chapna leng lou. Sina kichi keima program hilou, leitung a thuneite program hilou, Pasian program ahi chi kei a siampi pan ka thei siam lou le, mi bang din ka hamuan thei ding chin ama le ama hung khang lou kei Pasian thupina tang hen la. Nasepte bung 13 chang 36 na ni chin a gen a. David in, kumpi David in aman Mangpa in sem ding le bol jou ding ati teng teng a bol jou in Mangpa anga a khol dam ta hi. Apu apa te umna mun a ama jong a kivui ta hi. Tunin sina kichi hi Pa Pasian eite ang hatna a, Pa Pathen toh ei ikijopna, Jesu Christa toh hinna ineina, ilamjot khomna, David banga Mangpan sem ding, Mangpan dong ding, Mangpan thuah ding, Mangpan pe ding tia akouna o tengteng hi hoitah a jajou ding le ama toisang thei dinga hinkho nei jingte dingin Mangpa Pathen eite ahung chial ahi. Pathen chialna o hi tunin ijah chial u apoimo a, Pi Vungzanem in eite ahung lhachial ahi. Mangpa a sete khu ahampha u ahi. Ahi, Lhagao in agen a, amaute pen genthei liangvai le natnate um non lou dingin, amaute pen abolkhaite un ajui ta ding ahi. Mangpan thupina tang tahen. Hijeh in tunin i Christian lamjotna teuva numei thupi tah, BA, MA hilou, degree sangtah neilou, Mollung Hattuam ten ahung delsuh, Zotang khua man a dinga, mol tah a kipuah lai uva Bible chang te, deitel bang hi athupi a. Kei khu thutah lampi le hinna kahi tia ana mu tinten nu bangin tunin athan eiten i lhagao mitte hahkia uva in. Mangpa hi thutah ahi, Mangpa lampi ahi, ama bou hinna aum ahi. Tunin i unaonun ahung che ahi. Banga na pial e, banga i pial uva, banga i gammang uva. Hinna tuina a kichomsate i Mangpa a i khang ngaisih ding u a. Tunin insung jong Pa Pathen in amittui kanna teu, hesoh gentheina thuahna teu, ani a dinga nabolna teu, sanggamnu a nabolna teu le gingtute in, Tuibuong Hattuam te in, tha le jung ana sen teu hi athonna hilou ahi. Ajeh pen Mangpan athei ahi. Mangpan athei, atanu siangthou. Tunia ama konga la um ma banga, eite jong khatvei ni chianga um le, ama masanga aloupi, aloupi, asiangthou, asiangthou tia ama toisang theite hi dingin Pa Pathen in ibon uva tunga goljolna ahung pe tahen. An lam pang pang tung ta. Tung nailou ma thumna nei uva hile. Itna le lungsetna kiching hing jing ka bel le ka bel u Pa Pathen. Tunin na Hattuam mi siangthou te in ka unaunu u, anu Nem u, nangman ahinkhoa la lem nasah dungjuiya program teu atop tana hung dinga ka um thei tah jeh un na konga kipah thu kahung tun ahi. Mi ngaidan te a ka lamjuina teu Pa Pathen, nangma program te toh ana kipat lou dan ka mimal ka lungsim chiat uva ka ngaito nauva athah in nangman hung houpi dingin na konga panpina ka ngen ahi. Nang Pathen nahi dan le na thupi dan Laisiangthou tamtah ten ahi. Jairus tanu ama pen a-imu ahi nachi a Mangpa. Lazar a-imu ahi nachi a Mangpa. David kumpipa nangma mijat a mi thupi mama pan, nangman tohgon nagon jouse napeh nungin kholdam ta. Apu apate kivuina mun a um ta. Ahin Laisiangthou in mothei a tu mothei lou a kaitho a um ding. Pengkul hung gin chiangin le nangma loupina hung kilah ding tia na thu in ahung gen ma bangin, tunia hi angai khe dohkan te jong tua mi ngah kahi jeh un hallelujah tia na min kahung phat ahi. Mangpa ka Pathen, ka mimal chiat uva ka hat lou dan uva kibang seh a, ka mu dan uva kibang seh a, ahin Mangpa Pathen, ka mel u akibat lou vanga nang Pathen kou sunga teng chiat nahi manin na konga kipah thu kahung gen ahi. Pa Pathen, nangma hung bel thei ding le tunia Nu Nem in mot philphel a siamna le degree nei sih nan le jong, nangma van degree loupi tah anei a, thugen jouse te le Hattuam ten ama in nang a dinga akipeh jo dan te kagen thei jeh un na min kahung phat u ahi. Ama suldua te kahung jui theina dingun, kipeh jona te, chitahna te, siangthouna te le ginumna te toh Mangpa, kote jong hi ahung paikhom te, nangma masang tun dinga la in, nangma loupina le na thupina pen, ani ani a kote a dinga hung thah tou jel dingin Lhagao Siangthou in hung tap nou jel dingin na konga panpina kahin ngen ahi. Pa Pathen ka kipah uve tuin, hun ba khat hung um nalai te, ka hun ka vai te uva, nangman kote lah a, inneite insunga le bangkua, alupna te hung ong ding ahi, atouna te hung ong ding ahi, lhasiat muisiatna la lou a, nangma tanu na anga na toi pen in Mangpa, tua mi mun nga la inneite in jong Pa Pathen, ani u, adune u, asanggam nu, asunna uva, nangma konga kipana le nangma itna te ahung mu sem theina dingun, na guoljolna hung peh sah in tin na konga panpina kahin ngen ahi. Ka gen khel, ka gen val um le ngaidam in. Ka gen kha tasun te, i insung le hung pai teng teng a dinga, nangma lhamuanna le nangma itna suhlatna hung hi jing tahen tin, ka hun dampau Mangpa Jesu minin kahin thum ahi. Pathen phatna dingin, Sina Luipi gal a khopi nomtah um chi khom bulam ten. I te lun len. Ami lai sa sungin, innei lam ten. Tu le ta ten, bol ding, sep ding, nomte, na sem un len. Chi hi kitheisah i vanin, kami jo chiang le, lim kilana, um ding ahina, mansa um chiang din kitheisah i la tuin, hakian na jo chiang le, lim kilana te um ding. Tuin mipi ding vau in, tuai le tel, mi Pathen phatna dingin so vai in. Philippi bung 1 chang 21na, ajeh a pen kei dingin Christ ahi a, kei dingin hin Christ ahi a, si jong metna ahi. Mangpan athu ibohna ding boljol sah tahen lang. Unaunu Vungzanem, tuin, le tu hunin, Pathen thuchiam bangin, leiya siam, leiya leisuah kia theina dingin, hana phum dingin, tuin in muna patin, Pa le Chapa le Lhagao Siangthou min toh kahin pe ahi. Thumna nei bauve. Hinna le sina siama, Thaman nga dinga na mi siangthoute kholdamna hung pia Pa Pathen. Tuni nu naonu Bungzanem in i insunga atu atate angai sanggampa toh hana hung podoh dinga hung ta kahi jeh un, Mangpa Pathen, i insunga anao Upa Siamleithang in asanggamnu angainate nangman hagaovin hamuanna hung pehsah ding nakonga panpina kangen ahi. Atu atate, anintakte, ama sopi sanggam u le naote le ahatdonte in, Pa Pathen, tunin han lama ama tahsa leiya, siam leiya phum dinga kahung puah kit u toh kitona, koma tung chet le nangma in ama umna munte luat in kei le, koma lungsima thomhaona tengtengte Mangpa in dan tungnunga nanuajuite bang kasuah diu vai tia thomhao le patao a um lai in nangman hamuantu napeh ama bang in, insung hamuanna hung pe kei tan tin nakonga panpina kangen u ahi. Tuni tukum vaiya Pa Pathen, i insunga program tengteng kahung jo u toh kitonin, na itna le na lungsetna tullou hamuanna te le Mangpa Jesu Christa itna le Lhagao Siangthou deina bolna tullou te koima lah a hung tengsah a, kabolkhel, katohkhel, kaham teng dihlou te le kaka o dihlou te um tan jong Jesu namin toh hung ngaidam dingin kahung dampau Mangpa Jesu minin kahung thum u ahi. Bangkim bolthei Pa Pathen in tam i unaunu u Vungzanem, it le ngaitah in, in tah hamuanna Pathen konga ngen jouvin i um lai in tuin, leiya siam, leiya kia dingin Pa Pathen lemsahna bangin tunin hanmun a i pai tauva. Mangpa Jesu jeh a tangtona in atang dinga, thohkehna lamet khu linggol lou pomkip a, tahsa khu lei sunga, leiya siam khu lei sunga kia dingin i koikhia u toh kitonin, tunin Mangpa Pathen in ama nung i juina teuva lungmuanna, amuanna le ama chibai buna in tuin Nu Vungzanem, Pa le Tapa le Lhagao Siangthou toh kahung vui ahi. A ut ut ten lei koi suh ule. Tua chun vana pat in aw kaja a, tunua chengin Mangpa site, mi hampha ihiu ahi. Asep gimna teu kholdam san tavun, anasepna teu hingjui ding ahi ngal a, Lhagao in ache a, gilkel non taseh vun, dangtah non taseh vun, nisan sal non taseh vun, tua chun khosakai non taseh vun, ajeh pen mangtouna Laikim tah a belamno khu amau belampu hitauva in, tua chun aman hinna tuina a jopi uvan, tua chun Pathen in amitlhi teu phulsiang sah tauva. Tin chet mai le. Thumna nei vau hi. Itna le lungsetna kiching hing jing ka beu le ka bel u Pa Pathen. Tuin na tanu nu Vungjanem, vangpha leiya, siam leiya, koi kit tauva. Nangma masanga Pa Pathen, na thusiang houin ang kiama va. Mitlhi nulsah a, Pa Pathen, nangin na umpi ta ti ka thei jeh a, Pa, ka thei. Tunin, ka len, ka len lai teu. Nang Pa Pathen, tunia ama, i len lai teu. Mitlhi nul non na, na dam, na dam non na ka mama, Pa, sep man, aman te, nga ti, na dam thei dingin. Ka hinkho teu jong ka bol, bol tua nangma, ahin. Na Lhagao Siangthou in hung gualjol in tin ka ngen ahi. Gualjolna. Sina pat a hung kaithou a. Avan kho le tui a hung siampa Pathen, Tapa Pathen, Lhagao Siangthou Pathen tunga. Pahtoi nate, lal nate, thupi nate, khuhsen um hen lang. Tunia Mangpa Jesu sina, hutdamna ka tanpiu mun a Vungjanem, Vungjanem toh, tunia gitna jal a hung paikhom jouse te tunga. Mangpa Jesu Christa lhamonna, Mangpa umpina le insung vangkua te a Pa Pathen, nangma taina le nangma khotona, tu le tangtonin um jing tahen. Von beng ka lungkham ban a di.